separately. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separate. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for that guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Down to the dance floor. Mom, ever heard of Narnia? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream. Croeso i'r stream. Fi'n canolbwyntio ar cellweiriwr nawr. Fi roi'r face rig I ffwrdd. So, sdim modd I fi cuddio os fi'n siomedig gyda rediad o gwbl. Ond, Da fi fy nghrys yn barod. So, bant ni o edrych y cellweiriwr. Heina, cellweiriwr, hen ffrind. Dyw hyn ddim yn mynd I fynd yn rhy dda I ti. Right. Cadw 7 gyfrwng. Gwneud niwed o 7. Ooh. Okay. 6, 6 a 6. Taflu rhain. Taflu hwnna. Snap. Tree. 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 Gabri. So, mae'r tri fyna, so man y man, gwella i'r max. A boom. So fi'n gobeithio, mae ffordd o wneud e fel hyn yn mynd I bod lot gwell. O ran canolbwyntio ar un yn lle llall. Okay, bant a ni, boom.
3. Oh, yes, hyfryd. So, sdim angen poeni am hwnna. Taflu nhw. A boom. Boom, boom, boom. Licorice. Gwneud niwed o un. Woof. Woof pack. Woof woof pack. Cadw dis heb ei ddefnyddio tan eich tro nesa. Colli 1 HP ar gyfer pob dis ti'n cadw. Na, bach o gamlo. Come on, pawb. Un o'ch di sy'n llosgi ar dechrau bob tro. Okay. Fine. Taflu. Kapow. Ni'n defnyddio'r blamos. 3. 3. Ooh. Snap. Credu na I wneud hwnna. A wedyn defnyddio'r snap. Oh yeah. Oh yep. Fi wedi gweld pobl yn trio speedrun o'r gêm yma. A rhaid bod chi right yn y zone. Ail rolio dis. Cynnal ffyrnigrwydd. Sian bod yn okay, I suppose. Dau. Fi am y dewin gynta. Gweld beth sydd yn y bocs. Dig. Mae popeth yn eitha ar hap yn y gêm yma. Ond ail rolio. So sa'n mynd I ruff. 5. A ni'n barod ar gyfer trio nesa. Ie, fi wir yn gobeithio dwi'n gallu gorffen 6 nawr yn y rediad yma. A bwrw ymlaen. Aha, snap. Minimum 3. So, da fi bach opsiwn fan hyn. Boom. Yeah. Ni y 6 gynta a wedyn mynd nôl i'r 4, achos mae'r 4rydd. Mae'n odd, ond mae'r 4rydd I fi lot fwy anodd na unrhyw beth arall, na'r 6 neu'r 5. Si, fi ddim yn deall pam mae hwnna fel na, ond
Sim lot ni gallu neud. Israni, gwneud nhw y 7. 4 defnydd tro yma. Falle mynd all in am hwnna, gyda hwnna. 1. Yeah. 6. Helo eto Emrys. Diolch am eich cwmni. Mae hwn i gyd yn mynd I bod drosodd heddiw, okay? Trwy'r poen a'r stress, ond fi methu credu nes I treulio bore yma I gyd, a dim ond un penod nes I llwyddo, ond, you know, mae'r gêm yn mynd yn anoddach, a dyna beth dylen ni ddisgwyl. Ond, seriously, waw. Whew. Dyna gyd dwi'n gallu dweud yw, whew. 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 Rough. A tree. Cael capaws mewn. Capaw! Ailadrodd. Tree. Falle dylen ni ti efo'r Eye of the Tiger. Fi yn nawr. Fi ddim yn... peth yw, peth cyntaf yn y bore. Sneb eisiau gweld hwnna. So, nes I wneud y face rig yna. Ond ie. Be fi'n gallu dweud. Ond nawr, fi'n hapus a fi'n credu fi yn y grŵf nawr, tipyn bach mwy na goni. Beth fi'n mynd I distribwyo. Gwneud newid. 1, 2, 3, 4. Woof. Fi ddim actually eisiau. Na. Sa'n mynd I wneud e. Gelynion yn cael 10% iechyd ychwanegol? Na. Bydd dill llosgedig yn costio 5 HP. Mae hwnna'n mynd I lladd fi.
Right, sori am hwnna. O rhywun di dod i'r... Wel, ddim literally tu fas i'r drws. Okay. Bimp. Le mae dyfu hwnna ar gyfer tro nesaf. Oh, mae hwnna'n costus. There's lot o pwynt neud hwnna. Rough. Ah, God. Oedd y pimp na. Ah! So, Eye the Tiger. Dwi angen Eye the Tiger fan hyn. Mae angen bod yn caredig iawn y reolau. So... Blammo. Okay, take two. Lwcus oedd yn eitha cyflym. Dim ond 20 munud. O, bywyd fi wedi gwisdrafu. Oh well. It's the eye of the tiger. Rising up. Bop, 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 boom, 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 tic-tac, tic-tac, grenade, new arrow tree. Ar 2. Sim lot o pwynt neud hwnna. I'm the tiger. I don't know. Beth yw dy hoff Rocky ffilm, Emrys? Mewn gwneud 3 newid, lleihau cyfrif lawr pob jinx. Ww. Dwi ddim wedi trio hwn o'r blaen. O, no'n ffain. Dwi'n gallu mynd yn gynta. O, weles i and mynd yn gyntaf. Wait. And cyntaf, reolau. Reolau. Right. Whew.
quite yn siŵr os mae'r Jinx uchel ma am wastraff amser. Fi eisiau gwneud stuff nawr, ddim mewn 3 troad. Dwi ddim yn siŵr. Dwi ddim yn siŵr am hwn. Ond... So tro nesa nawr. Boom. Be yw'r antur nesa ar ôl gorffen hwn? Yr antur nesa, falle Zelda. Ys cofio, fi'n neud yr... Fi'n gweithio un diwrnod yr wythnos yn credu ar yr Super Mario RPG. So falle... Zelda dwi'n credu. Hoffwn ni o leia trio fe. Slapio. O fi'n siŵr, fi ddim wedi penderfynu beth i wneud to. Llawr gan 1. Ah, right, okay. G. Dau. Hei, pa i chwarae gyda hwnna, Diego? Wy. Deuddeg, waw. Fi ddim gyda... okay. Pedwar, gwella iechyd. Oh, mae'r max. Boom. Mae rhaid I fi really canolbwyntio gyda'r thing yna. 6. Dwi'n uwchraddio falle
Un o Ryan. Mewn pedwar, llysiau pedwar. Ni lleihau y Jinx lawr gan 2. Pwy a wyr os oedd hwnna y peth gorau i wneud. Ond ie, fi ddim yn siŵr. Malus Melys yn mynd cynta. O, mae Blamo. Hwna. Snap. Max. Chwech niwed. Gallai gwella nawr. Wff, 9 niwed. Just un sy'n rhaid I fi wneud. So, beth am gwella fy hun wrth wneud? Na. Gwneud... Na, mae digon o iechyd mas yna. So eisiau wy ar fy wyneb. Trio bod yn clyfar. Mewn gwella 2 iechyd. Diego, beth ti'n neud? Oi!
Right. Mae fy mab yn mynd yn nutty. Oedd angen newid cewin. Ond mae just yn mynd fel bwystfil. Un o'ch ti wedi dallu. Damn. Right, jar ysbrydol. Chdiafym tisiog. O na. Really? Mae rhaid ni gyd yn huge, rifau mawr. Fi methu taflu unrhyw beth. Oh my god! Beth yw'r siawns o hwnna? That's ridiculous. Pam nes i gwastraffu'r snap yna? Gwella. Oh my gosh. Oh. Tree. Mae hwn yn boenus. Pam o pam. Brilliant. Fi'n mynd trouble mawr nawr. Gwella 4. Woo! So, beth sydd dyn ni fan hyn? Slapio, blamo. Gormod o stuff sydd ddim yn defnyddiol fan hyn. Lwcus maen nhw gyd wedi wneud reset i gadw fi yn y game. 8 sydd angen. So dwi'n credu bydd hwn yn ddigon. 6. Canolbwyntio. Beth yw canolbwyntio? Oh, come on. Fi eisiau blamo. Wey. Iechyd. Beth sydd fan hyn? Mae bwmp, mae pawb yn hoffi bwmp. Bwmp, bwmp, bwmp. Falle bydde distrywio cardyn wedi bod yn fwy ddefnyddiol. Mae bach o mes fyna. Jar ysbrydol. A fi am y tasg mon achos fi angen y iechyd. Ie, capaw. Blamo.
Beth ydw i'n mynd am? Probably hwnna. 6 niwed. Wff. Gwella 6, ffantastig. Mewn 2 troad. Na. 3. Dyblygu dis. Jinx uchel. Yay. A boom. Yoo-hoo. Perffaith. Copia eitem ar hap o'ch dech. Taflu llaw gyfredol. Oh. And mynd cyntaf. Mae canhenid yna'n anghywir. Mae rhaid i fi newid hwnna. And mynd cyntaf. Beth sy'n digwydd ma? Ofnadwy. Right. Bach o gamble o hwn. Na. Dam. Ooh. So mae blam o'n dod ar y ffordd. Slapio. Max 3. Mae'n well i fi cadw fe. Oh, 3. Off. Snap. Copy dyblyg. Now snap. Bump. Mae'r gwella'n eitha dda o'r balance. 3. Yna, okay. Gwenwyn 14 ddo. Waw. Lle... Wych. Iechyd o 7. Mae hwnna'n okay. Lleihau cyfri lawr pob jinx gan 1. Mewn 6 treiadau, gwneud newid o 20. Rhaid fi mynd lawr y hewl yna. Cactus, gynta. Gobeithio.
Plygu dis. 12. 12. 24. Dim angen hwnna. Oh no. Okay. Problem yw though yw sut ydw i'n neud hwn nawr? Aurora dim ond 5 sydd 'da fi. So dau cyfrif lawr gan 2 fi 'di
Oh. Right. Hwnna mor boenus. Dwi'n benderfynol o wneud hwn heddiw. Rhaid fi. Wych. Ooh. Dig in nawr. Die. Right. Gwneud melltith. Newid o 5. Cynnal ffyrnigrwydd. Rwff. Neu y melltith. Mae'n mynd am yr ochr melltith tro yma. Rhaid amrywio fe. Defnyddio unrhyw ddarn o offer yn ail-rolio dis ar hap. Defnyddio unrhyw ddarn o offer. Ail... OK. Mae hwnna'n peth positif. Come on. Bant â ni. 5. Taflu. Ar 6. Nawr mae'r capaws dy fi. Beth
Lam. Bump. Bump, bump, bump. One is shock. Was gen I ddim shock yn anffodus. Anghofio fe. Oh, come on. Double, trouble. String taflu. Reina. Taflu Reina. Taflu Reina. Syth. Hwna. Melltith. Mae gyda fe un melltith. So. Blamo. Minimum. O 3. Wna I defnyddio hwnna, achos bydd gyda fi hwnna ar gyfer tro nesa. Come on! 5. Neu... Dwi'n trio am y candy sears. Na, bydd e ddim yn dod rownd. Fel i fyny, dyblygu dis. A beth sydd dyn ni fan hyn? Gwneud niwed, double os wedi ei filltithio. Falle oedd y pil juggalo yn gwell opsiwn. Gawn ni weld. Gawn ni weld. Gobeithio bydd un arall yn dod fyny. Copi dyblyg. Tree. Die. Pedwar. Yes! Dyna'r boi. Melltith. Tree. Blamo. Tree. Beth? Maxu tree. Beth ydw i'n gallu distrywio sydd yn boen? Llun o'r capaws. Ond bydd rhaid fi trio cael gwared o'r capaws i gyd nawr. Ac tro cyntaf mae chi'n rolio i'r un rif.
Dallu, mae'n okay. 3. Taflu. A gwella. Hey. Tree. Pwy mae ddewines gynta? So, Max. Taflu. Oh. Dyblygu dis. Pedwar. Gwell i fi defnyddio hwnna. Gobeithio mae 6 o ni. Capaw. 2. A na i cadw fe ar gyfer tro nesa. Na i curo fe tro nesa. Gaddo. Right. Felly ennill dis newydd. Blamo. Gwell i fi defnyddio hwnna then. Capaw. Boom. Hyrddiad ryfelwr. Adio neu adio carden. Dyn nhw fan hyn. 2. Na i cael look yn y siop wedyn pan mae arian dy fi. Flam yn wani a. Dyblygu dis. Ennill dis newydd. Gwneud 5. Taflu. Right. Ar ale reef, sgen I ddim ale reef eto. Ond nawr gallai ddwy 6. Flipio'r deuben I weired a rhoi 3.
3. Ac nai cadw hwn. Snap ar gyfer dechrau tro nesa. Saith. Dwi'n mynd i distrywio nhw I gyd y capaws. Gallai, I suppose. Mae 'na lot o nhw. So fi'n canolbwyntio ar distrywio nawr. Ar ôl 4 tro pob gelyn yn trawsnewid mewn I arth. Okay. Di arth yn pwerus iawn, fi ddim yn cofio. 3 a 3. Na I neud e fel na. Allwedd meistr, cadw rifau lawr. Sy angen fan hyn. Alright. 6. Perifelldydd. 5 a 5. Gapaw. I flipio hwnna hefyd. Boom. Boom. Oedd hwnna'n hyfryd. Oedd hwnna di gweithio mas. So, weithiau chi'n lwcus. Mae popeth, mae'r cardiau I gyd yn y trefn cywir. Mae'n eitha hawdd. Weithiau mae'n hunllef. Trawsnewid arth 4. So 4 symudiadau. Gwneud newid. 2. 2. 3. Ben. Dwi ddim yn wael o ddechreuad. Jyst angen bod yn ofalus achos sa'n siŵr faint mor galed mae'r arth. Ah. Pity, pity, pity. Now? Yikes. Grach. Copy doublig. Saith. Dim ond un ar ôl. Mae dy fe. Okay. Gwell I fi wneud hwnna then.
1. Max yw 3. So mae rhaid I fi mynd am hwn. Aha! Copio. Mae peth cynta iechyd. Ail peth... Na. Be fi'n mynd i uwchraddio? Ydw i'n gallu copio hwnna? Na. Bydd hwnna'n awesome. Gwneud niwed o 5. No. Credu bod dyblygu dis. I'r bumps. Falle bumps. No, copio'r dyblygu dis. Ddim yn siŵr. Dyblygu dis. Tri. 2. Pal. 2. Milltis newydd. Dwi'n mynd am penglog cadegrog. Yeah. Yeah. Llosgi. Oh, dwi ddim yn siŵr os roedd hwn y peth gorau. Ond 4. Problem yw fi methu gweld beth sy'n dod nesa gyda'r setup yma. Sydd ddim yn grêt. So dwi angen gweld i gallu cynllunio ymlaen.
7 2 5 Dyblygu 3 oh please fi methu neud hwnna so mae rhaid fi gwella a gweddio oh yes diolch duwiau'r cardiau oh my god right adio un o falle dylwn ni wedi distribwyo pedrobol os ydych chi wedi ei felltithio Dwi'n yn siŵr os oedd hwnna'n peth da. Dwi'n ffeindio fe'n anodd i gadael pethau. Colli deg na. Gall unrhyw gelyn bod boss y dungeon. Ooh. Oh, wow. Alright. Dyblygu dis. Milltir newydd. Mae Blamon dod fyny. Fi'n ei ddim defnyddio Blamo. Nawr neu defnyddio fe. Capaw. Gwerth dis. Chwech. Tri. Dyblygu dis. Oh, I've been stuck now. Yikes. So, dim modd rhoi rein yn rhywle. Fy gwared o hwnna. Na. Na. Come on. Pimp. So.
Dylen ni jyst wedi wneud y snap yn syth. Iechyd. Right, Cristialina gynta. Oh. Doedd ddim helpu o gwbl. 3. There are odd. Great, fi di melltithio nawr. Ond fi di... Oh, nice. Right. 2. Y melltithio fi yn diflannu ddo sy'n eitha nice. Oh, great. Yn yr a fi. 5. Yes. Gwneud niwed dwbl. So, gelyn wedi felltithio. Copy. Flipio. Doubly. Tree. Dyblygu. Un ychwanegol. Tree. 4. A 2. Gwneud niwed o 3. Na. 3. So 3. Oh, daro. Gwneud niwed ar A o'r rhif. O leia, dwi'n cael rhywbeth gobeithio bydd yn milltithio. Symudiad. Edrych ar yr arth yma. Oh god. Funny. Okay. Lwcus iawn. Mae dal dy fi eitha dipyn I fynd. So, fi'n creu a fi yn erbyn y canwr. Cos mae yna iechyd. Pump. Yw'r rhif. Aml garden. Dyblygu dis. Gweld beth sydd fan hyn. Pŵer. Mae rhaid ni gyd max 3 neu 4. Teimlo mae rhaid fi newid hwnna erbyn tro nesa. Taflu. Pla chwerthyniad drigionus. Chwerthyniad manig.
Sa'n mynd I gael e tro yma. 3. Na I cadw fe ar gyfer tro nesa. To hwn yw'r finale. Come on. Paw. Pla. Chwech. Gwella chi'n. Hwnna'n odd. Blamo. Oh god. 3. Oh god. Oh, 12. Oh, paid. 5. Candy Sear. Wel, mae rhain ddim yn ddefnyddiol I fi. Minimum yw pero. So fi'n mynd I wneud hwn. Suppose gallu cael hwnna I 3. Oh no. Bump. 6. Blamo. 3. Dyblygu dis arall. Nawr o'r diwedd. Aml garden. 6. Snap. Yes. Nwani Dan. Tree. 5. Fi ddim eisiau taflu Dablygu dis. Gwerth dis. Yr eilrif. Lea fi di melltithio fe. So mae wedi cloi doi o fy nis. Ond gallu taflu reina. Dablygu hwnna. A dwi ddim yn gallu defnyddio un o'n nhw, so gallu taflu nhw I gyd. A wedyn hwnna. Oh, come on. Flipio'r day. Dis arall. A mae fi bod yn amyneddgar fan hyn nawr. Yes! Diolch byth am y melltigedig yna. 3. Come on. 6. Dylen ni wedi
Dablygu. A gwella. Os ydych chi wedi ei filltithio, dwi heb 5. Gwell i fi wneud hwnna. Right. So candy sir sydd fan hyn. Fi ddim angen yr extra slot. Candy sir chwerthyniad y manic. Neilltuis. Mae Gelym heb ei felltithio. Melltithio pawb. I'll try mewn I blimmin' arth. Oh no! Come on now, cadw fe gyda'i gilydd. So. Un deg dau. Yes! Okay, beth ydw i'n mynd I uwchraddio? Dablygu dis. Mae hwn yn stress nawr. Pedrable. No. Mae hwnna uwchraddio. Dablygu. Gwneud newid o 3. Right. Mewn â ni. Dyn gwiael. Fel y boss. Gyda 70. Oh god. Okay, come on then. 5. Boom. Spatula. Flipio'r day, Benny Wayward. Dablygu dis. 5.
Pedrable os ydych wedi felltithio. 5. Taflu nhw. Gwerth dis. 6. Na i roi o fanna. Oh my god. Sorry, wedi bod yn brysur nôl nawr. Ar y boss, good timing ganddo, lol. Yeah. Wel, ar y random reolau, mae gyda fi dyn gwial fel boss sydd yn really unorthodox. So, fe ddim yn gwybod. Mae'n bach yn nuts, really. 3. 4. Rhaid i fi wneud hwnna. Oh, man. Now. Na'n poen. Na penw. Right. Dyblygu dis. Dyblygu eto. Os y gelyn wedi ei felltithio. Nai snap. 6. 3. 3. Kapow. Damn it. Dyblygu dis. Flipio'r denbyn i weired. Gwerthyniad manic. Ia fi am hwnna. Os ydych chi wedi felltithio. Falle na i wneud hwnna gynta. 2. I'r dis newydd. Nawr. Boom. Ti di dod i gweld fi'n ennill, Diego? I want. Wastad I want. Beth? Mami. Wel, mae mami'n gweithio. Felltithio pawb. Oh, come on! Ennill dis newydd. Taflu. Ammo garden. Flipio'r... Dwi'n meddwl ddim quite yn ddigon. Dyblygu dis. Pedwar. Oi! Hi, Diego. Ddim nawr. O, a 4. Yes! Falle tro ma, na i gwehyddu fy hun coesau hirach. O, mae'n wych fod mod wedi gwneud o wiail, dyle ti trio fe. Ah, ffantastig. Dychweliad fy nghyllweiriwr bach brydwrus. Siŵr, gad ni honni bod y troelliad yma yn meddwl rhywbeth. Ti eisiau gwisgo hwnna?
A dyma ni. Yes! Roi rhywbeth ar yr peth i fe. Colled arall. O, edrych, 1, 2, 3, 4. 4 ar ôl nawr. Mae rhaid i fi mynd am 4 cyllweiriwr. A wedyn byddai ar y grach am y sesiwn nos falle. Wel, gawn ni weld. So, holl offer y gelyn yn cael ei uwchraddio. Sydd yn harsh. Ond ie, come on. Gallu cael ddim gwared o fe, ond ie, rhoi un ochr. Llys na fydd. Peth yw, ti'n mynd yn y routine o style. O dwy. So fi'n credu ma' hwn yn peth dda, really. Boop. Cael y bops mas o ffordd. O, mae hwn yn rhoi tarian. Back of the net. In off the red. In off the ref. Partridge reference fan'na. Right. 1. Iechyd. 2. Biff. Actually, fi'n mynd i nôl diod. Fi angen dŵr. Iechyd da, Emrys. Iechyd da. Iechyd da. Ha ha ha. Come on. O'n i'n desperate am y win yna. O'n i'n dechrau digaloni, mynd bach yn agitated gyda fe gyd. Oh, funny. Ti efo'r momentum nawr? Gen I teimlad no deaths hanner diwedd nawr. Oh na, fi yn y zone. Oh god. Oh, bendant. Dim stopio fi nawr. Oh yeah. Dwi wedi stopio darllen y pobl nawr. Fi yn y zone. Fi ddim yn darllen y pobl yn siarad y text. Fi yma i ennill. A dyna fe. Pwnio, blocio, niwed. Flam pack. Come on. Come on, pawb. Come on. Come on, then. Whew. All cardau sydd wedi pari yn cael ei ddefnyddio. Go. Oh, damn, what have I done? Oedd hwnna just yn stupid. Stupid hour fan'na. Gobeithio byddai ddim yn dyfaru fe. Lwcus mae fe dal eitha cynnar mewn i'r gêm. So... Dalen ni dal bod yn okay. Un slip o'r... Oh
bysedd chi nôl dan bwysau. Y chwech ni wedi bob dis losgedig. Wel, anghofio hwnna. Boom. Rai, wneud hwnna'n barod. Yikes. Snap a wedyn gwasg i taflu. Byth fel arall. Eilrif. Spark. Ti'n well i mynd lawr yr hewl o llosgi pethau. Dyna yw'r patrwm heddiw. O! Right, snap. Paid anghofio gwasgu fe. Dyna'r trick. Nice. Reit, nôl, fi 'di lefelu fyny. Fi 'di gwneud fyny am y camgymeriad pathetig yna. Dyblygu dis. Llosgi. Dwi'n mynd am y llosgi. Falle. Boop. Ie, mae rhaid I fi defnyddio'r llosgi yna nawr. Tarian. Right, ennill dis newydd. Yeah, please. Dau. Na fanna. Cael bop. Saith. Mae gyda fe'r adfer na. Pump, 3 a 3, done. So. Mae'n cadw'r snap ar gyfer tro nesa.
Daf! Right, ydw i eisiau distrywio cardiau? Oops. Un, dau, tri, pedwar. Fi byth yn gwybod am cael gwared yno. Os o leia chi'n gallu defnyddio nhw. Plasgu. Right, be sy'n dod fyny? Sdim byd fanna, really. Spark. Yeah? Be sy'n bod? Be sy'n bod? Okay. Fi angen hwnna gyfer wedyn i gorffen y grach. So yeah. Dyma ni, byddwn ni'n gwisgo hwn hwyrach ymlaen i drio ennill y gêm yma heddiw. Fi ddim yn gwybod sut mae'r final hefyd. Fi ddim yn siŵr. Fi ddim di wneud y tro. Wyt ti? Chwech. Come on, ta. Dewch yma. Os ti eisiau gweld? Wow! Whoa, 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 whoa. Okay. Felly. 3. Beth? That one. Be ti'n siarad am? No, not that one. Hwnna? That one. Neu llosgi disa. Wee. Look, it's fire. Fire, yeah. Tipyn bach o tân. Be sydd yn ni? Yes, yeah. Yeah? That one. Okay. That one. 2. That one. Os gyda fi digon. Yay! That Dwi'n gallu gwella tipyn bach. Gynaf fanna. Yay! Bring in the big guns am cymorth am y gyfer y final stretch. Oh yeah, bendan. Mae Diego yn gwybod sut i chwarae. Mae fe'n great. Ooh, yeah. Right, snap, na, bump, na. Llosgi indis. Ail. Pop. Pop. Bydd dy fi doi boops na. Losin. Gwneud newid o 2. Neu ydy yn well i fi cadw hwnna y tro nesa yn gwybod bod y boops yn dod. Ugh. A ti eisiau hwnna i ti? Fi'n gemau fideo. Okay. Whoop, ofalus. Ti angen rhoi un braich hwnna. Wow, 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 wow. Un braich. Fanna, a pen trwy'r twll. Wey! Right. I want to climb. Ti eisiau dod lan fan hyn, wyt ti? I want to climb. Oh. Okay. Da man. Woohoo! Woohoo! Rhaid ni gael Chris T sy'n fito ti, boi. So rhaid ni rhoi daddy. Oop, snap.
Copy dyblyg. Tree. Snap arall. Oi, pa'n neud hwnna, diolch. Gwella. Pil juglo. Ydy ar llawr, cer i edrych amdano fe. Cer i Dafydd. Fi ddim yn gwybod ble mae'r minion. Ydy Dafydd gyda fe? Come on, come on, come on. Oh god. Beth ydw i'n mynd i wneud? Oh. Mor agos fan'na. Fi'n casau y draen yna. Right. Speedrun nawr. Pill juggler, yeah, please. Yeah, come on now, come on. Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Come on. Speedrun, speedrun, speedrun. Dwi ddim mynd I bod yn speedrun, ond... Come on. Come on. A ffyn ni'n gorffen e cyn y sesiwn nos. So gael im sioc. Voltedd. Danger, danger. High voltage. Yeah, go on, Dav. Diego. Have a bit of... Dav. Diego. Ah. Okay, doi dista fe nawr. So dwi'n siocio fe.
Un. Dau. Symud hwn o'r... Llonydd dwi eisiau. Nid... Unrhyw arall. Swnyn. Losin. Boop. Boop. Pale Juggler. Erythrol hyfryd. Gwell da fi'r Squid Babi. Babe. Pale Juggler. Un. Mae bop. Mae bop ar ei ffordd. Dwi'n gallu gwella. Nawr bydd bwp. A bwp. A 3. Beth sydd fan hyn? Cymryd tro ychwanegol. Na i ychwanegu fe tro yma, achos dwi ddim fel arfer yn... A fi ddim di ennill to, so... Nid synwyr i drio wneud rhywbeth gwahanol. Peri sioc o 1. Dyblygu dis. Gwneud niwed. Cymryd tro ychwanegol. Unwaith y frwydr. Fi ddim wedi trio fe o'r blaen, so fi eisiau gweld os fi'n gallu neud e. So fi'n credu hwnna yw'r un olaf. Peri sioc. Copi dyblyg. Peri sioc arall. A... lle... Na i wneud am ddiff... Na. Ymosod.
O. Pêl juggler. So, ydy Ronco yn meddwl ti'n cael holl DC nôl i trio nhw eto? Bydd hwnna'n epic os ma fe. Right. Siocio. Chwech. Shock. Shock, horror, shock, horror. Ba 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 da ba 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 da. Bum ba dum ba dum ba dum ba. Boom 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 beer ba dum boom ba dum boo. Dwi'n mynd i distrywio un o'r cardiau yma. Lefelu fyny mewn 5. Mae'n well i fi curo'r jar spreadol gynta. Gyfer y 2 afal yna. Gwella. Siamai Kieran. Siamai, ni'n mynd am fe. Y dislathon heddiw. Fi'n mynd i gorffen yr penod. Dim ond penod 4 sydd 'da fi ar ôl gyda Cellweiriwr. A dim o... hwnna. 3. A 2. Ond fi di siocio i. Siwmai Kieran, sut mae'r hwyl? Kieran a Emrys. Sut mae'r pethau? Sut mae Demon Souls yn mynd ar y PS5? Dwi'n meddwl ystym fler gadael y grach fel yr ola. Hi ydi bogi dais chi. You know... Dwi'n iawn, so ydych chi'n agos gorffen te. Ie, dim ond hwn o... Fi... Just... Heddiw, dyna gyd fi'n gallu dweud. Right? Achos... Fi ddim yn gallu cymryd y dungeon y dis mewn i'r blwyddyn newydd. Fi'n caru fe, fi ddim yn gallu neud e. Mae rhaid i fi gadl e. So... Demon Souls... Dal... Ie, fe eitha agos. Mae 3... Mae 1... Mae 1 Cellweiriwr. 2... Fi'n credu... Grach. And then... A boss then. A final. So, yeah. Loshin.
Set fe lan ar gyfer tro nesa. Please, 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 please. Yes! Mae hwnna'n arafu fe lawr o leia. Gwenwyn 12. Right, let's do a bust fan hyn nawr. Ennill dis newydd. 3. Wyth. So fi angen 3. So fi ddim eisiau defnyddio 3. So 2, 3, 5 ac 8. There we go. Peidiwch a poeni amdano fe. Ok, ma' hwnna'n fine achos mae 'da fi snap. Diolch beth. A hyd yn oed gallai bod bach yn cheeky a gwella fy hun ac yna boom! New Year's resolution, never touch PlayStation again. Yeah, dyna fe basically. Ddim am harch at y game, mae just fi wedi dod i'r pwynt nawr lle fi eisiau symud ymlaen gyda series arall. Sa'n gwybod, mynd nôl i retro stuff, mynd i wneud y stuff cyfieithu retro games, a chwarae nhw, chwarae Zelda, you know, mae gymaint o pethau cool i wneud. Fi ddim eisiau just bod yn stuck just ar un game. Dechrau mynd yn nuts gyda Dungeon y Disa. And that's the gospel truth, the gospel truth. Boom, boom, a star is born. Boom, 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 a star is born. Do-do-do-do. We on a groove, Emrys wedi dweud. Do-do-do. Demon's Souls dal yn anodd, wedi curo bostoi, ond dal cael fel 10 ar ôl. Oh my gosh. Yeah, know the feeling, matey. Nah, dwi ddim 10 nawr. Oh god. It's fine. It's fine. It's fine. Right. Mae Ben yn defnyddio sioc. Set fel lan. Right, here we go. Here we go. You're not the DJ. Here we go. Hey girl. Hey boy. Here we go. Ydw i'n mynd am y 2 neu ydw i'n gwella fy hun? Wel. Mae'n mynd am y 2. Redig i ffwrdd. What a coward. Coward. 8. 2. Falle na I just mynd am attack a gorffen off un yma. 4 a 2. Come on. Right, taflu llaw gyfredol. Neu 3 damage plus 1 bob. Ydw i wedi cael gwared o un o fy bops, though? Peth yw, nes I cael gwared o un o fy bops a fi'n teimlo'n silly yn mynd nôl. Come on.
Come on. Newid or die. Shock. Shock, shock, horror, horror. Shock, shock, horror. Blue. Snap. Right. A fi am... So'r gelyn wedi siocio. Snap. Bop. Shock. Bop. Morthwyl o bimp. Sneaky. Fi'n casau holl scammers. Ges I text yn dweud, we were unable to process your last payment gyda 3. Yeah, right. Ha. Yeah, whatever. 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 Alright, here we go. Here we go. Here we go. Dyma'r rediad pawb. Oh, ma' hwnna'n tricky. Chwip yn nice, ond mae gwerth dis plus 1 yn nice hefyd. Fi di mynd am y llosgi. Right, dyma ni. Taskmon. Twffin. Definitely iechyd gynta. Mynd am y Taskmon neu'r Twffin. Twffin. Taskmon. Sut fi'n mynd I cael y iechyd nôl? Fi ddim yn gwybod. 6. 3. Siocio. Siocio. 2. Faint o pethau... O, mae dim ond 3 dy fe. Bugger. Bop. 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 Fi ddim eisiau taflu hwnna, fi eisiau... Losin. Rhaid fi wneud hwn. Gallu wneud hyn. O, y llosg. Daro. Nawr, mae hwn really di signo bywyd o fi. Dau. Sut fi'n mynd I ymdopi gyda'r twffin, gyda cynlleied o iechyd? Sa'n gwybod. Dablygu dis. Unless...
Dim ond 2 lotion sydd 'da fi. A beth sydd 'da fi? 10 iechyd. Neu mae hwn wastad yn un anodd i dewis achos mae rhaid i fi mynd am y iechyd yn does, a just gweddio bod e'n mynd i popio fyny. Oh please, fi ddim eisiau marw eto, please, come on. Rhif yn erbyn tân. Un llosg. Pedwar. Oh my god. Right. Bop. Fi'n mynd i gorfod cymryd hwn. Snap. Gadael hwn bod y run gorau erioed. Anhybygol. Ond dwi ddim cweit drosodd. Swnyn bwp crochan. Wel, bop, sorry, swnyn. Fi angen swnyn. So, os dwi'n neud hwn, snapio hwnna. 16. Ennill dei newydd. Bwp. Bwp crochan. Actually. Chwip. A dwi yn cael encore. Cymryd tro ychwanegol. Fi byth di dod i'r pwynt yma o'r blaen. Falle dyma yw e pawb. 5, 6. Beth? Beth ydi hwnna'n meddwl? Cymryd tro ychwanegol. Gosod y dis nesaf ar dan. Fi jyst wedi gwastraffu hwnna. O! Na fi ddim. Tro e... Mae'r tro ychwanegol yn clas. Yeah. 6. Undeg un nawr. So, mi'n mynd i wneud hwn. Undeg un. Fi ddim yn mynd i gallu neud e fel na. So, swnyn peri sioc. Fi methu neud hwnna chwaith. Oh, man. Oh, mae hwnna'n drist iawn. Oh. O'n i mor agos. Dwi eisiau... Os dim byd fan'na. Oh, well. No! No!
sake. Oh! So, dyma ni. 1, 2, actually 3 o'r grach. Mae rhaid fi gorffen y cellweiriwr heddiw. Wel, nawr. Run nesa. Yeah. Yeah, paid. Dyna sy'n digwydd. A fi yn mynd yn agosach ac yn agosach, ond dyw hwnna, mae fe'n yn neud yn fwy poenus. Nid llai. So yeah. Tarian o 4. Gwneud niwed o 3. Oop. Gwell i fi gael bach o amddiffyn. Sa'n mynd i wneud e mewn 1 rownd. Ooh, rewi. Mae trio rewi tro yma. God, holl bobl yma. Sorry, fi really di troi mewn i'r Grinch nawr. Mae'n just... Ddim yn gwybod beth sy'n digwydd yma. Fan hyn. Take it at odd, so it's dim point. Crio am hwnna. Just symud ymlaen. Ymddefiant. Gallu gael rhywbeth defnyddiol. Fe'n pointless rewi 2 fis os dim ond 1 di sydd dy fe. Ond na i rewi 1 o nhw. Oof. 6. Mae rhaid i fi cael e rownd yma. Neu bydd e'n redig I ffwrdd. Lucas. Oh my god. 3. 6. Yay. Galari. 2 a 2. Mae loads o iechyd yma. Mae yna 1 rew drillio. Gwneud dwbl os yw'r gelyn wedi rewi. Beth yw'r un arall? Galari. Gwneud +1. Na. Dwbl. Mae'n swnio'n neis I fi.
Trwy y carden. Neu cadw hwnna ar gyfer tro nesa. Rewi. Rewi. A nawr snap. Dwbl. Newid dwbl. 6. Na, oedd hwnna'n good. Mae Rewi yn tactig eitha da fan hyn. Cadw rhifau nhw lawr. Dyblygu dis, yeah, nice. Yeah. Yeah, encore, oedd hwnna bron di safio fi tro diwetha. Na. Mae'n nuts yn dweud. Ti'n gallu fel arfer wneud e o fewn awr un penod. Ond gyda rai tua'r diwedd nawr, dim siawns. Falle just fi yw hwnna. Lldy newydd. 5. O, fi di prynu bwa a 7 sy'n swnio fel Robin Hood ond un really da. So dyna falle bydd hobi newydd fi gyda'r hwyr yn wneud hwnna achos ni'n byw ar ffarm, ni gyda fel barn, felly ni gallu wneud hwnna. Sy'n cool. Copy dyblyg. Gwella iechyd o 1. Ni'n mynd... O, gallai wneud hwnna. Dwbl. 12. Gwerth. 1 dis. A... Tybed os fi'n gallu taflu rhain i gyd. I gael y bop. Yeah, come on. So yeah. 2. A dwi eisiau distrywio carden. Boops. Dwi'n mynd i distrywio 1 boop. Just 1 bach. 1 boop bach. So, more later gynta. Ac 8. Yeah. Diolch am roi'r pack rewi I fi. Mae yn ffordd eitha dal
Taflu. A tree. Di. Oh. There we. 8 nawr. So I need hwnna. Sy'n mes o'n lan. Hey. Cactus nawr. So, dablygu dis. Un ychwanegol. Rewi. Taflu. Rewi. Boom. A boom. Oh, bloody draining. Dyna be ges I tro diwetha. So, pob tro maen nhw'n neud draining, gallai canolbwyntio ar gwella yn lle Oof, nath y draining cael fi tro diwetha. Boop, bop. Rewi. Niwed. See, nath e brifo fi. No, so beth bynnag. Boop. Hwn yn risky iawn. Ond credu byddai'n iawn. Wyth. Diolch Beth. Yes. Newid cerdded o'r swyddfa I adra. Bloody socan. Oh god. 5 damage. Plus 1 pob bop. Copio cardyn nesaf. O, mae hwnna'n un anodd benderfynu. Task, come on. Snap. O, dylwn ni 'di defnyddio'r +1 am Galari. O wel. Yes! O ie, mae'r tywydd yn ofnadwy ar hyn o bryd. Mae'n hollol bonkers. Bonkers.
Some people think I'm bonkers. Some people think I'm free. Mae gwanhau un yn dda. Cael gwared o'r boops, bawb. Cael gwared o'r boops. Llawr 4. Anghenfil draen. Gobeithio mai ddim gyda draen fel thing a Gwenwyn yw thing fe. Some people think I'm bonkers. Oh well. Oh. Gwenwyn, Gwenwyn. Rhaw drillio. Nope. Mae'n rhy bell I ffwrdd. Rewi. Copy dyblyg. Chwech. Wihey. Beth yw hwnnw? Lefel nesaf. Chwilen rhino. Neu uwchraddio. Ddim eisiau uwchraddio achos falle bydd rhywbeth rili dda fan hyn. Cyn 0 damage plus 1 bob bop. Fi'n deall nawr beth mae hwnna'n actually meddwl. Silly really pam nes I wneud hwnna. Gwanhau. Gwella. Bugger. Rewi. Dis newydd. A double trouble. Man on. Snap. Copy. Copy dyblyg. Snap. Snap. Tree. Gallery. Oh, fantastic. Un mwy. Beth sydd fan hyn? Peri rewi. Right, beth yw'r peth gorau? Gwerth dis. Dyblygu dis. Peri rewi. Dyma'r boi. Cael tro arall. Hwn falle mynd I cael fi trwy y
y tro yma. Dyblu. Beth, boops. Taflu'r boops. Let's cael gwared o hwnna. So, fi gwella Rewi a Dyblu. Gael efo am nawr. O, maen nhw'n rif eitem mawr. Yikes. So fi angen Rewi mwy pob tro. Bump, o mae bump yma ddo. Beth os... Mae un 6 arna i ddo. Oh my god. Mae hwn horrible. Gwanhau o un. Gwneud niwed. Rewi un dis. Bod yn gobeithiol iawn. Right. Beth, mae angen y boop. So... Chwech. Perirewi o 6. Taflu. O, nes I ddim gwasgu'r snap. Pointless nawr. Diffyg canolbwyntio. Crap. Yeah, mae yn. So, sut mae pawb arall? Oh, flip. Dim lle am unrhyw error o gwbl. Yeah, dyna fe, really. Does na ddim byd arall I ddweud. Just angen... bod yn gywir iawn. Ugh. Big dough! Come on!
O da, mae wedi gwneud newid o 10 nawr. Great. Actually, neu cael y losin mewn i gwella fy hun. Mewn rhywbeth. Ychwanegu'r deck. So, oes na unrhyw ffilmiau dda sy'n dod fyny dros y dolyg ar wahân i'r rai amlwg yn arolygaeth mae unrhyw un yn edrych ymlaen at? Unrhyw un? Anyone know dust? Unrhyw un gyda unrhyw beth maen nhw'n edrych ymlaen at gwylio? Neu rhywbeth ar Netflix, neu rhywbeth... Rhywbeth? Right, pwnio gyda'r darian, gwneud newid. Sbïo ar wefan Radio Times nawr. Die. Radio Times. Ooh, chi'n posh, Emrys. Radio Times. Whoop. Whoop, whoop, whoop. Whoop, whoop. Whoop, whoop. Whoop, whoop. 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 Mae kind of fel bucket list thing fi. Ddim bucket list, ond like rhywbeth fi eisiau neud cyn blwyddyn yma. Fi eisiau neud heddiw. Okay? Rai fi neud e heddiw. Mae Cobra Kai yn dod allan mis Ionawr. Sy'n eitha cool. Swnyn. I ddim cymryd y risg. Dwi ddim... O na, lwcus. Pimp. Beth yw hwn? LD newydd, Croeso I chi ymuno ar criw. Yn wan I sioc. Gret, achos mae 'da fi digon o sioc. 3. Foltedd uchel. Taflu hwnna. Tarian arall. Beth ddweder y Radio Times? Imrys? Beth? Taflu. Oh, do. Do'n I ddim wedi taflu hwnna. Silly boy, silly boy. Silly boy. Silly boy. Boop. O, gallai cael boop arall mewn. Boop. A dyna ni.
8 ar ôl dyn ni fan hyn nawr. Come on. Come on te. Newid o 2. Crochan. Taflu. Boop. A gwella. Come on. Teledu dolyg edrych right underwhelming. Wel, da reswm 2 chwarae gemau fideo yn lle Emrys. Peri sioc o 1. Taflu. Fi jyst eisiau gorffen nawr. Boom. Boom. Cadw'r snap ar gyfer tro nesa. Gwneud newid ychwanegu'r deck. Oh. 1 munud. Os dwi'n neud minimum 4 ennill dei Peri sioc wedyn dychwelyd y dis O, beth fi'n neud? Mae snap dy fi. Oh, idiot. Bob. Unless fi'n cadw fe ar gyfer tro nesa nawr. Man o man. Fi'n maco hon lan. Carol. Carol from Kings am 6:55 AM. Rhaid cofio ddeffro gynnar I gael cip hwnna. Carol's eyes on the prize, Morgan. Yeah. Diolch. Diolch am eich cyngor gwych. Weirer. Oh. Pimp. Here we go. Here we go. Here we go. Here we go. Bob. Dylen ni di ddefnyddio hwnna. Mae'n neud mes o hon. Snap. Snap. Chwech. Dyblygu. Sioc. Neud newid o 3. Dwi'n gallu taflu. Whatever. Home Alone 2. Ooh! Home Alone 2. 105. Clasur. Clasur. Caru Home Alone. Chi'n methu mynd wrong gyda Home Alone. Prynu. Distrywio carden. Right, pethau dda. Peri sioc. Gwneud newid o 1 ennill dei newydd. Gallu defnyddio fe 2 waith. Gwneud newid. Siocio'r gelyn. Os dim angen y 6. Ooh, no joke. Paul McCartney at the Cavern Club. Deffro gwylio hwnna.
Tynnu coes. Heb gorfod cael y 6. Beth hwnna'n eitha cool, actually. Neu ydy'n well i fi cael y dyblygu dis. Na i trio hwnna. Mae Spider-Man Homecoming ymlaen am BBC 2 am hanner nos. Hwnna ffilm rhy fawr i slot hanner nos siawns. Fi'n siŵr oedd e ar y diwrnod o'r blaen hefyd. Mae lot o repeats yn mynd i bod nawr fi'n credu. Tri. Chwech. A 2. Falle. Bydde dyblygu wedi bod yn opsiwn just mor dda. 3. Pedwar. Losin. Swnyn. Neu cadw fe ar gyfer y tro nesa. ITV3 llawn ffilmiau Carry On. Fe. Snap. Crackle a Pop. Come on. Bydd yn y blwyddyn newydd bydd yr darts ymlaen. So gwerth cael look ar hynny. Oh, hydrate. Mae yna goffa fi angen mynd am ddiod. Right. Here we go. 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 Pimp. Eilreef. Dyblygu dis. Pedwar. Dychwelyd y dis. Gwneud. Faint mor hir ydy hyn yn gallu mynd am. Pity. Just stopio fanna. I siocio 2. Gobeithio. Mae dyw hwnna ddim yn deg. Cofio paid methu'r Queen's Speech de. Yeah. Fe'n pechod bydd e. Jeez. Shark. Horror, shark, horror. Yeah. Damn. Mae'r boi allwedd ma. Shock. Snap. Don't roi hwnna nôl, please.
Nillteg newydd. Dyblygu dis. A... na, rhoi yna. Tree. O, daro! Dylen ni wedi gadw y tri ar gyfer hwnna. Le mae'r 5 yna? Yes! Come on now. Come on. Say ooh, la la. Say come on. Die. Na, fi'n mynd am y bwmp. Y bwmp. Dyblygu dis. 5. 3. Dwi really eisiau neud hwnna. Cael 2 siocs. Neu yw'n well i gael. Just neud e. Come on. Barricade. Yeah, mae barricade yn handy fan hyn. Voltedd uchel. Pedwar. Ac un wedi siocio. Ie, fi ddim yn really yn fan o'r Queen's Speech, bod e'n rhywbeth traddodiadol. Fi ddim fel arfer yn aros o gwmpas. Sorry. Fi setio chi. O, diar. Ddim. Tree. Swnyn... fi ddim yn gallu neud unrhyw beth fan hyn, really. Bop. Boop. Ryw sioc. Fi gallu siocio fe. Sy'n good. Mae gymaint o opsiynau dy fe. Dwi ddim really yn cael effaith mawr. Dwi e. God. Come on, please nawr. Bop. Fi angen y bop yna. So... os dwi'n neud hyn... Morthwyl. Copy dyblyg. Nawr. Snap. Crackle a pop. 5. 4. Beth amdano ti, Kieran? Be ti'n joio gwylio dros y doleg? Ti wedi cael highlights Emrys? Oes na rhyw cyfres neu rhywbeth? Falle Netflix? Rhywbeth ar Netflix? Yeah. Right, beth ydw i'n mynd i uwchraddio? Dwi ddim really wylio TV nawr. Dwi'n aros am the big fat quiz. Okay. Yeah, mae hwnna'n good.
Yeah, my big fat quiz. Good call fanna. Gallu cael e nôl, diolch yn fawr. Ddim eisiau hwnna. Ond, gallai cael 2 bumps. Oh, well, just taflu fe. Gwerth. Copy dyblyg nawr. Morthwyl yn dod fyny. Wee, 2 sioc. Okay, so mae'n mynd i cael y 5 fanna. Sa'n synnu. Peri sioc. Sioc. Gwella. Dwi'n 1 sioc tro ma. Mae dal yn mynd i cael y 5 yna. Ti'n boen. 5. Boop, morthwyl. 3. Siocio'r gelyn. Mae bop arall yn dod fyny. Copy dyblyg. Nawr. Biff. Oh, damn, mae loads ar ôl I gael. Go on, then. Ti'n cynnig rhywbeth I fi? Go on. Pam lai. Right. Aurora neu Rhino? I'n mynd am y Rhino. So, mi'n neud fan hyn. Cael loads o... yeah. Shock. 3 shocks. Yn eitha amddiffynol. Ond... yeah, bydd rhaid I fi cael rhyw fath o iechyd o fe. Mae'n mynd I arafu fe lawr ychydig. 8. Gwneud niwed. Mae'r dwbl yna sy'n mynd I brifo fi y mwyaf. Gweld? 10! Oh na! Oh, greulon. Come on now. Cadw fynd. Ennill dis newydd. Plygu dis. Bop. 4 nôl.
6. Cael un extra fan hyn nawr. Swnyn ddim angen hwnna. Mae rhaid i fi cael y iechyd. So mae yna siawns dda byddai ddim nôl. Crochan. Os fi'n gallu cael y crochan. Dau. A dwi'n gallu cael... Bydd rhaid i fi... gwella ac croesi bysedd eto 10. Oh yes. Ydw i'n bod yn coci a cael... Na. Ddim yn gallu fforddio bod yn coci fan hyn. Beth ydw i'n mynd i copio? Dyblygu dis. Fe'n silly i beidio copio hwnna. A nôl am Aurora. Siocio'r gelyn. Neu copi dyblyg. Dwi'n gallu cael hwnna nôl wedyn a siocio mwy o bethau. Dim ond 4 sydd 'da fi ddo. Oh, come on. Oh, for God's sake. Okay. Fi'n mynd i cael break nawr. Cyn i fi taflu, cael rage a just torri pethau. Fi'n benderfynol o gorffen hwn heddiw. So falle, na i mynd i'r grach a dod nôl am y 4 wedyn. So yeah, dyna yw'r tactig newydd. Pit stop, yeah, definite pit stop. A nawn ni sgwrsio am teledu hefyd. Na i cael look ar beth sydd yn diddorol. A nawn ni gael... Just... Yeah. So i weld chi bach o'n hwyrach gobeithio. Os na weld chi cyn bo hir. Yeah, dyma yw diwrnod i gorffen Dungeon Edith. Does na ddim diwrnodau eraill. Mae rhaid i fi gorffen y heddiw, so... Just... Okay, iawn, pobl, gweld chi wedyn. Ta-ra! Diolch Ciaran, Emrys, gweld chi wedyn.